Insunga halthahna ichan theina diuva nu le pan mopohna, ichan geiya mopohna inei u ham na. Imopohnau hi alen mama jengin. Insung hi, mihem hi, vannoi leiset a mihem a hung peng jouse hin i-in kingailu, kingaisoh kei ahi na. Kolgam lapi tah a iche jongle, itobang in ichena chu nom hen lang na. Mun thupipi kipha jongle, kilungmong sot lou ahi. Ajeh chu i-in hilou chu na. I-in chu upbeat bet hen lang hijongle, kingai teitei phat khat le in che kal chu kingah lal soh kei ahi. Ipi jeh ham itile, mun danga iti anop vanga chu ichenna in ahilou jeh ahi na. Itobanga chu eiho jong tua leiset a ikholjin ihiuvin, i-in ichena dingu, i-in det u chu vangam ahi ti pa hi na. Suhmil lou diuvin deiumin, hiti hin thusim khat hi ana kisei in na. Israel te Egypt a kona ahung potdoh niu ajan nukhah pen chun Pathen in athupeh u chu a-in kot uva hi thisan kelngoi thisan, nolna beihel kelngoi thisan chu atah diu ti ahi na. Hiche laitah a chun, chulai phat lai a chun thusim khat um, thempu khat Eliezer kiti pa hi a-insunga chun lungmong sel in kicho vel, kigo ta chu na. Iti tah le Pathen thupeh chu hung ding ham, iti tah le kipatdoh ding ham ti helou jeh chu angah tauve, tin thusim khat hi umin. Angah jing lai u hin achapa chu a-imu tai ti chu na. A-imu chu ahung khangloh jin, He pa, na, banga kot benga chu thisan chu natah mong mong hinam, ati e, ati chu na. Apan jong, Hinge boi, lungmong sel in ka um in ka tat nai, atin. Ka koi nai, thisan chu hoitah in ka tat nai, atin. Ale aman jong, He pa, ka ve pha mong mong in, jongle natat hih le chun mi sugam vantil chung hen lang hile eiho jong ibonchauva suhgam a i um diu ahi, ati e, ati chu. Ahivang apan, Boi, chen kimun in phatechan ka bol ahi nai, ati. Ale achapa chu imu thei lou jong kithou kit in, He pa, natah tah nasei nam? Ka ve pha mong mong in, atin, a imu thei poi ti chu na. Apa hin, Boi, olmo hih in, isohpan jong, isohpa jong ka ngansen, phatechan ka bol ahi nai, ati. Ahivang achapa chu lungmong thei lou, ahung kithou kit e ti chu. Athum veina apan jong, iti dan a hiche chapang iti a lungmong thei lou ham tin, a-in chu aga vet, pam langa apot in akot chu avet a le athisan chu ana kitat poi ti chu na. Chuphat in aman jong kelngoi chu athat in thisan chu atat kit e ti thusim khat hi aumin na. Hichea chun, hiche abol phat chun achapa chu lungmong sel in a imu e tin akisei in. Chea kaseidoh nom chu ipi ham tile, tunia hi i-insung uva hi Christa thisan jal a chu huhhingna ichang soh kei na diu vem, mipa te ho na. I-in bang uva chu, i-in kot uva chu kelngoi thisan chu kitat na hinam, tunia hi. Nachate lungmong a imu thei hinavam? Lhagao lama lungmong hinavam? Ahiloule lhagao lama gilkel a tisa tettet na hinkho aman uvam, tunia hi nu le pa te ho ikigel diuvin deiumin ahi. Bible chang mun khat in simin kating, Ezekiel bung 18 na chang 4 a chun. Ezekiel bung 18 chang 4, Ven, hinkho jouse hi keiya ahiuvin, mipa hinkho hihen lang achapa hinkho hijongle keiya ahi cheh e, ahinkho a chonset bolpa vang chu thi tei ding ahi. Banting le Genesis bung 7 chang 1 na hin simin kating. Genesis bung 7 chang 1 na. Chujouvin Pakaiyin Noah jah a, na insung mi toh nabonchauvin kong sunga lut tan, ajeh chu hiche khang mite lah a kamitmun nangma hi midih nahi ti kamudoh tai. Khatvei sim kit inge. Pakaiyin Noah jah a, na insung mi toh nabonchauvin kong sunga lut tan. Tina, Pathen in athu isimnau phattheiboh peh u hen lang, taona chomcha hin mang kate. Hallelujah, hingjing kikhel tih neilou vana um ka Pau Pathen, He Pa. Tujan phatah in kei jong nahinna thu phongdoh kit ding hilai muna kading kit tai, Pakai. Na Lhagao Theng a neidinpi lou le kei hi ahomsa kahi bouve Pa, neihetchen in ahi. Hijeh chun tujan kathusei ding jong hi kakisonglal mama jengin. Hijongle He Pa, nangin nachanu lhinglel le lhasam mangchan namite henga naphondoh nom thu hin phongdoh kit a, nangma neimangcha a nathao, Lhagao Theng a thao neihin nu a, neidinpi a, kanung le kama a cross thilbol theina neilikhum dingin Pakai Jesu min katao nahi. Amen. Chulai hin, Noah jah a chun na insung mite toh nabonchauvin kong sunga lut tan ati na. Noah chu insung mite toh kong sunga chun alut uvin huhhing ahi tauvin ahi. Ti chu ahin. Ale, ikhat, Mrs. White in alekha jihna a chun, insung kitup tah a kivaipo, ahilouleh discipline nei tah a, na, insung umte chun, vannoi leiset pumpi a sermon ijat kisei jouse sangin Christian hina hin thu atam sei jo ahi ati chu. Na, insung mi kitup tah a hinkho mang, discipline nei tah a hung kikhoukhah insung chun, sermon ijat kisei jouse sangin vannoi leiset a Christian hina hi apudoh jo ahi ati chu. Hijeh a chu tunia hi na insung chu Pathen dei banga navetsui hinam, na, ti pa hi ilunggel uva ina koi diu kadei in. Chule asei kitna a chun, insung kiti hi vannoi leiset a, leiset chunga vangam anom pen Pathen lhagao chenna chu ahi ding angai e ti chu. Tunia hi insung ho hi Pathen lhagao chenna hinam, vangam toh kibang hinam? Na, tunin vang eiho insung vang kinah kibouna awsang kijah jingjeng na mun hita chu na. Insung poh lenglung, kithungai lou te, aphat seh a kisen jing insung a chun Lhagao Theng acheng thei poi ti chu. Tunia hi ibola ka sunga hi Lhagao Theng chang thei lou ihi uvam? Insung uva ibola Lhagao Theng polna ichan lou ham iti teng ahile, insung Pathen Lhagao chenna tah a hinkho iman lou jeh u ahi ti pa chu na. Hetthei in aumin. Hijeh a chu i insung uva halthahna aum theina dinga chu nu le pan mopohna kibang anei e ti chu. Adeh a mipa hi na, mipa Pathen ging, penthahna nei mipa chun achate hi lhagao lama apuihui dihna ding hin, ipi ti sei ding ham, 100 lah a 93 chance aume ti chu. Nahethem uva? Mipa Pathen ging chun achate jouse penthahna aneisahna dinga, apuitupna dinga hi, 93% chance aume ti chu. Nute a sanga ha le, nute a hi 17% ham khat bou ahi ti chu. Miching mithem hon akholna uva chu na. Achuti ahile mipa influence chu insunga ahat dan dan chu. Eiho hin chapang khoukhahna, chapang puihuina iti tengle, atamjo hi minu mopohna dan a kigel chu na. Minu bou hilou, mipa bou hilou, nu le pa ipankhom u angai e ti pa hi na. Nasatah a, athahbeh a igeldoh diuvin deiumin. Aban tengle Bible a iga vet ahile, Abraham ho, Abraham jong chu kangaito chu, tulai phat hin Abraham ho bang hi ana um hen lang, mu thei in um hen lang, achate akhoukhah dan, a insung avaipoh dan hi eihil u hen lang, seminar bang einei u le na, adeium lheh jengin. Thupi kasan, Abraham chu achapa Isaac chu, Isaac chu maicham a hal ding atia chu, ama chu kum 100 val ahita chu, kum 120 lang hita chu na. Achapa chu kum 20 bang hita chu. Hichea chu, ale maicham a ahal ding atia chu, apa chu tehse ta chu. Chujongle hiche thupeh ahung um a pat a hi apa hi ni thum sung hi an le tui ne thei lou a, kitiphe dip dep a, tiphe lip lep a chu, Moria lhang ajot chu, Moria mol a chu na. Hichea chu, achapa koma seidoh lou chu. Achapa hin boi maicham sema iche ding ahi atile, achapa chu thupha lou hel a kigo chu. Ipi jeh inem tile Abraham in achena, akhopemna jousea maicham phung atundoh teitei hi chu. Maicham ana sem jing, Pathen a kilhaina ana bol jing ahi jeh a chu, achapa chun, apa chu doubt anei lou chu na. Kigo nga hichea chu maicham asem. Sem dinga hi mol chunga ahung kal phat na hi achapan, He pa, athing la aumin na, amei la aumin, ale agancha hoiya um ham atia chu Abraham chu nasa hi chu aseidoh thei lou lai chu na. Mol chunga che ding lai chu aseidoh thei lou lai, Pathen in hin kingaito nante ati nalai chu Abraham dinga anat dan dan chu na. Ahivang mol chunga thing ho ahin set jou tah chun achapa jong chun ahe thim thim tai ti chu. Spirit of prophecy chu isim a le na. Hichea chun Achapa hin, Abraham chun maicham thing ho asit, thing song ho asit hon a, thing lom ho agol jou hon chun, apa, achapa koma chun asei tai ti chu na, Boi, ven. Pathen in tunia hi maicham a ding gancha angeh poi, nang joh nangeh ahi, ati ta. Achapa chu akin jing e ati chu. Hithei tave hen lang hile kitom thei hi chu na. Kitom a, hepa chu hepa iti hithei ding ham, nang jong ta lom lom a kisei vang a ti hen lang jam hen lang hile. Apa tehse kum 120 chu chung chun a ni thum sung an le tui ne thei lou, imu thei talou a. Ti phe dit det chu ajo mama di chu na. Ahivanga achapa kitom lou chu, ipi jeh inem, apa kamchang chu Pathen o tabanga agel chu, loupi dan chu na. Abraham kitah dan, Pathen agin dan, apa Abraham mel a chu Pathen mel amu chu achapa chu. Hijeh a chu, apan jong asei phat chun, na asa mama jingin ahivangin apa ti phe dit det chu akhut atuh pin hepa, atin atilkhou tai ti chu na. Kei nachapa ngailutna jeh chun Pathen in thu asei chu bolda ding ko hih in atin apa chu thapin apa chu akikansah tai ti chu. Na. Loupi kei kasah dan chu. Iti bang lom lom a Abraham te nupa hin Isaac chu ahin khoukhah hon ahi ti o kati chu na. Loupi kasah. Hiche chun Abraham in achapa chu maicham chunga alupsah tan, hiche chun last kiss, last words, final words na. Thuchaina chu akisei to hon, kipuing chom to hon in. Abraham jong chun achapa vet ngam lou di chu na. Achapa jong chun apa mel amu a chu alungthim a thil tampi kilang ding. Abraham in hahsa asah pen pen chu thil dang jouse sanga anung che teng le ajinun boipu la hoiya um ham ati teng le adonbutna ding ochang chu anei talou chu, hiche chu nasa ahi na. Ahivangin Pathen in asei jeh a chu achapa chu that ding agot laitah in Pathen in atuh tang tai ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Kaseidoh nom chu ipi ham tile Abraham hi mipa kitahna. Achaten jong Abraham me, Abraham a hi aumchan, athusei dan, akhohei dan a hi Pathen amu hi chu. Abraham vang vang chun a plan, je Pathen in plan apeh chu ajinu jong aseipeh ngam lou chu na. Ijou teng le ajinu hinkho toh achapa hinkho chu kijop mat tabang ahi jeh a chu. Ijou le Pathen thilgon hi tuh tang khante tia ajinu jong aseipeh ngam lou hi chu. Na, anat ti dan chu Abraham ding ga ngaito tau. I pohnat, i lungnatna aum teng le, i share na ding, na inneipi kom ham, na inneipu kom ham, na loi khat, na loi, na gol khat koma, na share na bol teng le, na burden chu jang jep hilou ham na. Abraham chun hijan a chu hiche chu angaichat hi chu. Ajinu chu sukha a, athu chu sei ding ati le, kicha kit na. Ijou le it behseh in tin Pathen tohgon hi boldoh louvin um khante tia ajipa, ajinu jong seipeh lou, achangseh a, athoh khovah kei hi chu na. Ahivangin achaina a chu Pathen in achapa toh in lama ahin kile sol kit ta chu na. Hichu chu ahi, hijeh a chu apan insunga mipan Pathen ahet poupou ahile chate jong hi na. Itobangin Pathen helouvin kingolsah u henlang hijongle Pathen henga ahung kile kit teitei uve ti chu. Hijeh a chu tunia hi, chuseh chu hilouvin, aban teng le, insung uva hi, alen pen hi Jesu Christa ahi angai in ahi na. Abana mipa ahi, abana minu ahi, mipa umlouna a, ipi ti jong Abraham, Pathen in, mipa chu insung thempu ahi ati chu na. Mipa umlouna chu chapa tahpen ati kit nalai hi chu. Hijeh a chu, mipate ho insung thempu nahiuvin, nakelngoi a, nachate, naji nachate hi Pathen dei banga navetkol jou hinam, ti pa hi tujan a kingaito diuvin kadei in, aban teng le, Noah jong chu ga ngaito te na. Noah phat laiya chu ga, tu jingkah chu themcha khat kasei. Noah phat laiya chu Pathen in mihem asem chu kisih liu hita chu. Chonsetna chu ichan geiya sang ahi tadem na. Pathen kamchanga mihem kasem hi kakisih tai, atina chu Noah phat lai hi chu. Chonsetna asan ding dan hiche phat laiya chu Noah chu ana um hi chu. Ahivangin Pathen in Leiset chung hi kasuhmang ding ahi. Hiche chun Noah nangin kong in nei kisuiyin ati tah chu na. Ga ngaito tauvin, leiset chu chapang cha hi nalai chu, chulai a chu na. Mihem, ipi ti sei ding ham. Gamga ho jong ahoi ahoi thei nalai hi chu. Neh le chah ning mama, sana dangka tama tama hi. Hiche a chu mi ho hin neh le chah lhasam lou, nom asah val behseh uva Pathen ahet phah lou ta chu. Hiche chu twi sanglet a gam hi kasuhmang ding ahi ati chu. Hiche laitah chu twi sanglet ding kiti chu tahsan um momo lou, go ju kha nailou chu vannoi leiset a na. Daitwi ho bou che jeh a, go kiti himhim ju kha lou, van kithing kha lou chu. Meibol jong ipi ti sei ding ham, van thim le lun a um kha nailou chu, chulai tah a twi sanglen ding, vannoi leiset pumpi a chup ding kiti chu thil hahsa tah ahi chu. Ahivangin Noah chun atahsan top jeng Pathen thusei chu na. Hiche lai a kageldoh khat chu, o, Noah hin na a insung mite koma chu asei tei ding chu na. Hiti tin Pathen in eihetsah e ti tei ding chu. Ale aji achate chun protest bol lou hela, iti dan a ti lou chu. A inneipu, ajinu jong chun a inneipun kong in nei suhsah ding atia chu. Akithopi jeng, apom jeng chu, achate toh kitho jeng u chu na. Ka ngaito ahile, o, hitabang insung. Mipan hiti ding ahi, atina chun minun jong kijui thei hen lang lhagao lam a hin na. Ahivang da um tah khat chu mipa tamtah hi insunga adinmun kihet talou a. Aji acha jong puihui thei talou. Aji acha jong Pathen lama puihui thei lou. Mi tampi tah um ta chu i society sunga hin na. Hiche pohnat um mama jingin. Ahinla tunin hilai houbung sunga pate hon vang athah beh a igel uva. I insung uva ikivaipoh dan u ikhel lamdang diuvin Pathen minin ikitem uvin ahi. Hiche chun Noah hi kum 120 sung kong asui chu o. Kong asui pumpum a chu Pathen in twi sanglet a leiset chung hi asuhmang ding ahi ti hi alhangsap hi chu. Koima chan atahsan lou chu. Abang kom le mi ho chun ahin tahsan jiuve ti chu na. Atahsan uvin ahivangin khat in, ai ti thil hi thei lou, tuchan a go bon sukha lou ati le amaho chu alhanem ji. Atahsan nau a kon chun apam pet jiuve ti chu. Ale chulai khang a chu Methuselah kiti ho, Enoch kiti ho chu ana um u ta chu na. Amahon vang atahsan uvin Noah kong in nei sui chu aga kithopi jiuve ti chu. Ahivangin Noah twi sanglet chan chun amaho chu adam tapouve ti chu na. Hijeh chun, ale achai chaina chu, anuisat u Noah chu angol ahitai, hiche tehsepu thusei hi atiuvin, atahsan thei mong mong pouve ti chu. Achai chaina chu ipi ti tam tile, nikhat hitia chu anuisat jing lai uvin, thil kidang tah khat hi ahung um tai ti chu. Ipi ham tile, van ho jong hi ahung thim jeng e ti chu. Ipi jeh ham tile, vacha ho chu ahung kitol lut tauve ti chu na. Mu theilou khut in vacha ho chu kong in nei sunga chun ahin puilut. Gancha ho chu akop akop cha ahung kijot lut, apui umlouna, ama macham chama ahung lut u chu. Avet u chun kidang asauvin Noah thusei hi atah ahi khat ding ham atiuvin. Thil kidang amu jeh u chun Pathen chu ahin tahsan uve ti chu. Ahivangin miching mithem hilai khang a miching mithem ho chu adoh uva le, hithei ding mong mong in twi sanglet ding chu agam umchan toh asuitoh uva le, hithei mong mong in agel pouve. Hijeh chun ana nungchon kit tauve ti chu. Na, hiche chun Mrs. White in ajihna a chu, mihem ten Pathen thusei atahsan lou lai uvin, gancha ten vang Pathen thu anung uvin, akop akop chan gan an, ipi ham, kong sunga chun alut uve ti chu na. Hiche kasimdoh chu kapohnat dan dan chu. Na, kasei nom chu ipi ham. Gancha ten vang Pathen thusei anit uvin, kong sunga chun akijot lut uvin, mihem in vang Pathen thusei angaipoi ti chu. Gancha sanga na, gilou jo ihiu chu, chulai khang a dinga chu. Ahile hiche chun, Pathen in Noah chun a insung mi ajouse alut phat uvin Pathen in kot akhah tai ti chu na, Pathen khut chun koima chan ahon thei lou dingin Pathen in kot akhah tai ti chu. Hiche chun ahile kong sunga alut uva chu ni sagi sung chu go ju kit talou chu. Apam langa um ho chun anuisat uva, tia ataitom nau chu atahtah khat hita ding ham tia Noah te dinga chu Testing period chu ana nasa kit hita chu na. Ahivang ni sagi kichai chun ani get ni chun van ahung thim tai ti chu na. Van ahung thim in kolphe ho in go ho ahung ju tai ti chu. Hiche laiya akijihna a chu, spirit of prophecy akijihna a chu, vana kona go hung khilha na, go nasatah tah hung ju ta. Tol langa tuina jouse hung chu pohkeh a songpi lentah tah hung chu feet 100 langin asep doh e ati chu. A force hat dan chu na. Hiche a chu akiletsahpi mama u, a milim semthu, a Pathen hou laitah u chun, a Pathen hou chu tol a akile jing uve ati chu na, milim ho chu. Amasapen a Pathen in gotna anpe chu, a milim semthu ho, akiletsahpi ho chu, a in le lou ho chu ahung chim masa tai ti chu. Hiche phat chun molsang lai lai a talouvin achai chaina chu ipi ti tam iti ahile. Achai chaina chun, mihem ho jong chun, gancha ho chu abel top jing uve ti chu, gancha jong mihem abel, akibel to uve ti chu. Abang chun achateu chu, gancha toh akan be uvin, gancha hon asang laiya kal ding uvin ti chun abol diu uve ti chu. Mun sang lai lai abonchan achai chaina chun athi gam tauve ti chu na. Hiche lai khang a dinga chu thil hithei lou beh khat ana soh hi chu. Ahivangin Noah Pathen a dinga kitah michonpha midih chun, aji ahin, achate thum ahin, amoute thum chu abonchauvin kong in nei sunga chun bitkei chan apuidoh in ahi na. Tuni hin pate ho ikingaito diu chu, tunia hin naji nacha dinga kong in nei nasui chu bit ding hinam? Itobang kong in nei nasui am tunia hi? Naji nachate lungmong theilouva na in a nachensah am? Ahilouva le nang lhajal noiya chu naji nachate lungmong sela um thei u hinam tunia hi? Ikigel diu angai in ahi na. Hijeh a chu, aban tengle, laiya insung u hi, ipi ti sei ding ham. Insunga hin ahithei chan in nilhah seh in na, maicham hi kilungto tah in kisem khom thei hen lang hile, kei gel dan in Pathen Lhagao Theng halthahna lhunna dinga poimo pen khat in jong ka ngaito in na. Insung maicham eiho chu insung maicham isem ding tengle ikinah masat lou le kisem thei lou chu na. Insung maicham in sem ding u, khat khat a ihung kipho ding u na. Insung maicham chu tui thei talou chu. Atamjo in insung maicham hi kiphona a kinei ta chu. Ahivangin ei thuhilnau, Spirit of Prophecy a ei thuhilnau a chun, insung maicham hi ahithei le mipan na lamkai hen lang sot lou ding. Althet a Pathen thu a kon chomcha lesson nei ding chea chu taona man ding sot lou ding ati nalai hi na. Hiche chun, ale, Leviticus lama chu ivet a hile, maicham mei chu nati kong jing jeng ding mit lou a nakoi ding ahi ati chu. Thempu ho chu na, thempu ho chu. Maicham a mei kiti chu kong mit lou ding ahi ati chu. Tunia hi i maicham mei u iti a chu iti kong uva tunia hi thi tam? Kong kong nalai am na? Insung maicham hi, ipi ti sei ding ham. Tumasanga kache doh nauva thuseinu khat chun hiti hin asei in. Ale, mi tamtah in hiti hin asei uve ati chu. Insung maicham la kabol jing kei in, ahivang kachate hin Pathen ahepon, kachate hi Pathen dei bangin akimangcha pon. Maicham jong akhohsah thei tapoi ti hin mi tamtah in isei ji uve ati chu. Aman seina hi, insung maicham hi chate duchat thei ding, chate ngaichat thei dinga isemdoh lou jeh u ahi ati chu. Na, insung maicham chu althet in nachate phona ahilou, kihilna, Pathen ngailutna, seina in althet in chomcha khat mang in lang hile chu nachaten hiche chu angalal diu ahi ati chu. Tunia ichateuvin maicham angalal thei lou hi, ikiphoh kit ding ahitai. Ikihil kit ding ahitai, phat sot na sot ding na. Chomcha khat hilou ding ti chu, chimcha jiu hita chu. Hijeh a chu aman aseina chun, hoilai gam ham khat ahin, chapang naosen khu ahung pen tin le nu noi a hung kivah chu, nu noi tui a hung kivah chu. Ahivang chapang khun nu noi tui jong hi achep dan ahet lou chu chapang chun na. Hiche jeh a chu amaho hin, ipi ham amaho gam a achonnauva chun, ipi ti sei ding ham, theiga date khu na, date ga khu, hiche khu, khuiju, alhum a khoiju a khun adi jiuve ati chu. Hiche chu anu anga amu a khu akoi teng ule naosen chun a-alna chu, atuina chu ahen, aban kit teng le anoi chu achet thei jin, tichun anu na, nao noi chu, nao chu avah ji e tiu chu. Hitabanga chu maicham jong hi, ichaten aduchat thei ding na, maicham kasem teng ule anop dan hi ti, tia, angaichat thei ding uva, isem thei lou jeh uva, ichateu hi, maicham hitabanga isem vang uva, ipam pet jiu ahi, tin asei na, adihna khat jong um kasah in. Hijeh chun, aban teng le, ahithei a le, i insunga hi nupa kiti hi, gol phapen in kium thei hen lang na. Insunga ikinah teng le ichate chu aning khat na alungthim na tah a na um jiu hi chu na. Iti tah le kanu le kapa hi akinah kit tai ti, nu le pa osang ajah teng le ichateu hi kin det det na ilha jiu chu. Aseidoh theilou vang uva hi alungthim u kap ahi na. Lhagao lama eipuihui thei ding kanu kapa hi um tave le tia hi. Aseidoh theilou vang a lhagao u akap ji e ti chu. Hijeh chun nu le pa te ho ichate masanga kinah kiphun kiti jong hi ahithei chan a ibol lou diu ahi na. Chutia chu ibol jeh uva ichateun eiho a hi Pathen amu theilou u ahi ati chu. Aban teng le, kitao khom jing thei hen lang na, ipi ham jan jong le ichate dingin khut kituh tuh in kidilsu hen lang, kitao khom thei jing hen lang le. Hichea chun nupa hi kipang khom hen lang. Aiti lai nupa hi pan khom jing ngai. Chate ipho teng jong le, apan an pho teng le, anun, apa joh le sen teng le, thil chu dih kit lou ta chu na. Adih lou ahi jongle, apho ahile, apho lai tah a kikum lou ding, achai teng le, apa koma, hitia nabol vang chu aval jep e, hitin bol le chun, tia hi kihil joh ding dan hi chu. Ichate, apan apho le, anun ajah da, anun apho le, apa hung kikum na, chate phona lama jong, ikithunun, ikithuto thei lou jeh uva, ichateu hin, na, ithu hi alah thei lou ahi, ti kit nalai chu. Hijeh chun, aban teng le, hilai a ajih hi hoi kasah tah khat hin kakijih doh in na. The heart of his wife should be the grave for the faults of the husband, and the heart of the husband the grave for his wife's fault, ati chu. Minu, ipi ti sei da, numei, nupi, najinu, kalungthim hi na, kalungthim hi, ka inneipu mitmona dinga chu alhankhuh ahi ngai ati chu. Kalai, kalungchang hi na. Aban teng le, kei mitmona jong chu, kajipa lungchanga chu athi ngai, akivui mang ngai. Na, pam langa gapotsah lou ding tina hi chu. Hethem uva. Eiho hin, chuchu mala ilunghan teng ule, ijipa mi lah a lah a kijoh mang kit hita chu na. A boundary tho ikai u ngai chu, i insung chanchin u pam langa aha pot lou ding tina hi chu. Ahithei chan a, nupa kah a iboina jong eini kah a suhfel teitei ngai. Na, nalungthim, najipa mitmona jong chu nangma lungchanga hi athi den ngai. Pasal ho jong najiteu mitmona chu nalungchang uva chu athi den ngai na. Hiche lai chu alhankhuh ihisah uva ithi den sah diu, apam a ipotsah lou diu ahi tina lai. Hiche hin, chule ken kagel dan insunga halthahna ichan theina diu vang kineosahna angai kati chu na. Minun jong apoimo dungjuiya kineosah angai. Ngaidam thum angai le ngaidam thum jeng ding. Ichate chunga jong phatna ding, lhagao theng ichanna diu le ichate chunga jong, ichate koma ngaidam thum hi kineosah jeng toh ding na. Chuti henlang hile, aneo ding ikichu teng le Pathen lhagao theng in na atoh chu. Achungnung ding ikichu laisea chu insung chu boi cheh, boi cheh ding na. Mitthah te nupa kisei banga chu um diu hin. Lai hin, Pastor Pavel Goya thusim neokhat kasei nom in. Ama hin, pastor a agapanna houbung khat ahin ama hi galut thah apan hi chu, pastor ahin na. Hichea chu achena ahi, houbung sunga hin mi khat aum e ti chu, amin chu Alvin ahi ti chu na, amin akhel ahin. Hichepa hi mi hausa tah ahi ti chu. Ahao ahao, millionaire ahi ti chu. Houbung sunga sum tamtah tah atu jeh vanga ama thu thu bou che ati chu, houin sunga chu na. Hichea chun, Kache a hin miho hin, keiho houin a hin pastor ho hi aum sot thei poi ati uve ati chu. Kei jong kalungdong ipi ti dan ham kati ati chu na. Ahile hiche pa hin, kache a hin hiche mi hausa pa chun, gollhang na, khangdong ahi lai hin, ji anei ta ahivang chu. Ven, kivet in, hiche lai houin a hi kei thu thu bou che ahi, eiti e ati chu na. Ahile kei jong kidang kasa in, hiti chun kahung um pan tai ati chu. Kahung um ahile, ama chu kavet ahile, koima chan athu anel ngai poi ati chu. Ahile, hiche hin khatvei hi, ahile kei jong hin, ipi ham church board hi, church board meeting na, houin kikhopna church board meeting hi tahtah koima chan athu anel ji lou ati chu. Ahile khatvei hi, ipi ham, thil lentah khat hi choh ding ahin phut tai ati chu. Ahile houbung miho chun sum kinei lou a atiuvin alungdong uvin, ahile hichea chun church board meeting kanei tauve ati chu. Church board meeting kanei phat uvin, hichea chun, amapa hin, kahung kihou uva le ama hin, houin a hi kei thu thu che ding ahi, ken kasei chu napom soh kei diu ahi anti e ati chu. Chuphat in ken jong meeting ahin ibonchauva na, isei soh kei diu, ingaidan u isei diu ahi atile. Adang ho chun thu chang khat jong asei ngam pouve ati chu. Ahivang ama hin, Pastor pa hin asei tan, hitia chun nathu thu a che dinga le board member jong kahisah lou ding ahi, kakah lhah ding ahi, kati tai ati chu na. Hichea chun ken jong kasei in, ahipoi, na opinion u, nalunggel u sei soh kei uvin, meeting ahin mi khat seh seh thu iseisah lou, ibonchauva isei diu ahi, kati na le numei khat chun, jahcha kiphalam sasa chun, hiche chu ichoh uva le i primary ho Sabbath school kilahna achung ahom khu iti huh diu tam, iti khel diu ham anti kit in, ansei tai ti chun aban ban in ansei ve ti chu. Ahile hichea hin ama chu ahung lunghang kit tai ti chu. Chuphat in ken jong, achuti ahile ikinel diu uva le ballot paper a ibol diu ahi na. Pathen koma tao uvin lang, Pathen in nalungthim uva asei sei chu jih uvin na. Yes or no, Pathen in bol in, bol dinga pha nasah a, Pathen in nalungthim a asei le bol in. Achuti lou a le, mi sei man a nabol lou diu ti taona kamang un kabol tauve ti chu. Kabol uva le hichepa chu, ama thu chu ahung che tapoi ti chu. Ahi chuphat in alunghang in, hilai a naum sot lou ding hin, ven kabol thei thei kanbol ding ahi tin church board chu adalha tai ti chu. Ahi chuphat in chun kamu chang laitah chun phone abol in conference langa phone abol tai ti chu. Ahile, chulai a houin sahna dinga chu sum ijat nangaichat u ham tin president pa chu kajah chang tah chun aphone e ati chu na. Aphone in president pan jong, atamthim alut nalai de million dollar, million 1 na, $1 million tabang hi lut nalai inte atile. Chua chun aman jong, achuti le aphai, ken million dollar chu kapohdoh ding ahi na. Ahivangin Pastor Pavel hi nachon ding ahi, anti tai ati chu. Ahile pastor pa chun kalungthim a chu, ai, kei jeh a mi khat in $1 million a bet eibol chu kakipah dan ati chu, akhuthim na kakipah e. Hichan man lom lom ei kibet chu ati. Ahile hichea chun, pastor pa, khulanga conference a president pa chun, ahipoi, Alvin, phatechan kingaito in. Na pastor pa hi phatechan ama toh kithunun in lang, ama toh kihoukhom in lang natong in ti joh chu ka advice nom nahi ati e ti chu na. Ahi chuphat in alunghang in, hichea kon chun kahinkho hi asuhgenthei dan ati chu na. Kathusei jouse chu akale kalou a abol. Kathusei jouse chu einel ati ta chu. Ahi chea chu, einel pan tan. Ahile, kahinkho chu ahung nom tapoi ti chu. Achai chaina chun bu neh jeh jong kahe tapoi ti chu. Ka-oi, kahung dammo tan. Na kasa mama jing, bu neh jeh jong kahe lou, ka-oi hong hi ana jin, in langa kache jin, guhthim in kakap, kakap ji tai ti chu, pasal kahi vangin na. Hiti pia hi nana iti katoh ding ham tin katao ji tai ti chu. Ahile khatvei hi kaloinu koma kasei le kaloinu hin, hiti hin eihin donbut tai ti chu. Ipi ti sei ta. Hahsa kasa mama jing e ti. Na houbung sunga hitabang mi chu um hen lang, hiti chun treat nabol le, iti na react na, iti na um diu vem, nom nasa diu vem, nom naisai lou chu na. Houbung sunga kithuto thei lou teng le, nom a nom lou chu. Hichen kaloinu hin, ahin sei tai ti chu. Taona mangin na, taona mangin lang, ministry jong kabol nom tapoi, koimacha jong Pathen thusei a kache talou ding ahi. Hijeh chun, ve tang uva, Alvin hi ihouin uva umlou hile, anop ding dan ti chun kajinu koma kasei ati chu. Ahile kajinun asei chu hitin asei. Nang jong na, Pathen in ichan geiya nang jong nanu napa lungthim natah a nana bol lai a chu nanu le napa nana dalhah lou dan chu geldoh in eiti ati chu na. Ahile hiche chun, thil khat nabol angai e, ngailutna navetsah angai e, eihin ti e ati chu. Ijeh inem itile Pathen in Alvin jeh a chu hiche lai houbung a hin nahin polut ahi jong kon ija het nam eiti e ati chu na. Ken jong hiche vang chu kanom naisai poi kati e chu jong. Kikhel lou ding ahi kati tai ti chu. Ahile kaloinun ve, nang jong min nakikhel tah le ti ama jong agolhan lai a chu na, ai, nasa hin. Kikhel lou ding tia min asei chu tunia nakikhel ahi na. Patep mong mong in eiti tai ti chu. Ahivang katao jing kei e kati kaloinu koma lhakhat val katao eitai kati le kaloinun. Ve, nidang a chu Alvin dinga tao nahi pon, nanga dinga kitao nahi na. Alvin toh nakilungnop mo jeh a chu ama ding nataopeh lou, nang ding joh a kitao nahin. Tunia hi mi nangailut theilou a le nangin jong Pathen a kona ngailutna nachan lou ding. Mi nangaidam theilou le Pathen in jong nang nangaidam theilou ding ahi, eitipeh e ti chu. Hiche a chun, Bible in, namelmate din taopeh in, namelma chu ngailun ati ahi. Hijeh a chu tunia hi nangin Alvin chu nakhel thei ahipoi. Nang joh nakikhel angai e, eitipeh e ti chu na. Hiche phat chun, taovin, katao lhon tai ti chu, niseh le katao lhon tai ti chu. Katao lhon in hitin katao tai ti chu. Amin jong kasei nom poi ti chu na, katao til hin. Pakai, hichepa hi kavet nom poi na. Ahivangin, nangin namelmate taopeh in nati jeh chun, hijeh chun hiche migilou pa hi hin khel in katin katao e ti chu. Kaloinun, hitia chu natao lou ding ahi tin, eiphoh kit tai ti chu na. Hiti chun tao hih in, amin naphah ding, Alvin hin Pakai, ipi ham, Alvin nati ding, hichepa nati lou ding, migilou pa nati lou ding, Alvin tia amin naphah ding ahi eiti e ti chu. Chua chun katao kit in, Pakai, Alvin hi kithopin, ama thah ding hi kanom poi. Ahivangin ken vang iti kangailut ding ham ti vang hahsa kasa hijongle neipanpin na. Aban tengle Alvin hi hin kikhelsah in katin katao tai ati chu. Ahile kei chu pha kakisah mama tai ti chu, hitia katao thei chu na. Ahivangin kanu, kaloinun hitin asei kit tai, natao dan chu dih nailou ahi. Pakai, kahinkho nalah ding hijongle Alvin hi semphan nati ding ahi ti chu. Kei hinkho lan lang Alvin vang semthah in nati ding ahi, ati e ti chu. Ken jong, hiche chu hithei ponte tile, ven Mose jong chu, amite jouse athi ding phat chun Pathen in, kamite nathisah sa in, kahinna lekhabu a kon in kahin, kamin thaimang in atia tao ahi. Kei Mose kahipoi kati kit tai ti chu na. Hijongle tao popo in eiti e ti chu, chua chun ken jong kahung tao kit tai. Pakai, na, Alvin chunga na natoh ding hi kanom mama jing e. Mose le Paul ho bangin vang kasei thei poi hijongle Pakai, lungset tah in tia katao laitah in Pathen in kalungthim sunga thu ahin sei tai ti chu. Pathen in, hitia chu natao a, Alvin chu nangailut theilou a le Christian nahilou ahi eiti tai ti chu. Pastor nahi theilou ding ahi jong eiti poi, Christian eiti nalai ati chu. Hiche phat chun ken jong, Pathen koma katao dan chu kahin khel kit tan, kakap tai ti chu, kakap in Pakai, lungset tah in Jesu Christa bangin neihisah tan kati ati chu na. Nangailutna in neisungdim in lang, Alvin kitipa hi kalungthim jenga jong kaseiset louna dingin neipanpin, Christa lungchang chu neipin tin kakap in katao tai ti chu na. Chule, ama hi kavetda lou sehseh hilou na. Lungset tah in ahinkho hi huhdoh peh in lang, navan khopi a ama hi puilut in lang, kei neichan ding hijongle Pakai ama vang huhhing teitei ding katao tai ti chu. Kakap in katao tai ti chu na. Hiche chu ahahsa lheh jeng e ti chu na. Ahivangin kasei chu kalungthim a hin chamna kanei tai ti chu. Kalung among sel tai ti chu na. Ahivangin thil chu kikhel ding ham hi tia kati vang chun akikhel deh poi ti chu. Angai ngai in, avetda ngai ngai in, eivetda in na. Kakimu hon teng jongle, abang kom le eikoh jin kanahku hi akoh kha deh deh ji ati chu. Ahivangin kamu cheng a le kei a kikhelna um tai ti chu. Ken kavetda thei tapoi ti chu. Kamu ahi jongle kalungthim a hin lungmonna kanei tai ti chu na. Hichea chun Pathen in kalungchang song banga tah chu eikaldoh peh in tahsa phe nem a nem chu eipe tai ti chu. Hichea chun Alvin kitipa hi kangailu mama jingin Pathen in vangam a apuilut teitei na ding chun kagel khoh tai ti chu. Ahile hichea hin, jan khat hi tia kaum jing lai chun jan khat hi phone ahung tai ti chu. Phone ahung in Alvin hi ga a heart attack anei in tuhin hospital a aki admit in jinga operation kibol ding ahi ahung kiti tai ti chu. Ahi chu phat in kaloinun chen lang nache teitei ding, nache phat le pahcha nachoi ding, napeh ding ahi atin na. Ahi chun kache tai ti chu, kache ahile pahcha chu ahoi jong kacho ngam deh poi ti chu. Hoi behseh lou khat hi kachoi in kaga ve tai ti chu. Hospital a kaga vet ahile ipi nahung bol ham eiti nalai e ti chu. Ipi nabol ham eitin apahcha chun eivohna in apah jouse chu apul e ati chu. Kalungthim chu ana mama jingin ahivangin kanga deh poi ti chu. Ajingin jong kache kit in athai ni hon jan seh le kaga visit in taona kaga manpeh e ti chu na. Ahile khatvei hi kaloinu hin nehthei sem athem athem e ti chu, nehthei tuitah asem in hiche choi in lang che kit in eitin kache tai ti chu. Ahile hichea chun nehthei kapeh jing lai ahin, nehthei hi atui atui ahin, nadei lou a, napaimang sanga, naneh lou dinga le kei nei nungpeh in ei kati e ti chu kapeh jing lai chun na. Ahile hichea chun kaga hondoh chu, ipi hin anamtui tave eiti e ti chu na. Atui atui, tui am eitin, atui atui hi nen katin ahile, aneh chu, abonchan aneh chai kei e ti chu. Hichea chun ahin sei tai ti chu na. Ibola hibanga kavetda a, hibanga kasuhgenthei a ibola nahung nahna ham eiti e ti chu na. Ahi chu phat chun ken jong kasei tai ti chu. Ken jong nang hi kavetda nahi ati chu na. Ken jong nang hi kavet nom deh poi. Ahivangin Pathen in na, kalungthim sunga thu asei a, hijeh a chu, Jesu Christan jong mi iti ana bol am na. Melmate ngailun atin, ama tha dinga hol hol te jong chu Pathen Jesu Christan ataopeh jin ngailutna neitah abol chu. Hiche Jesu Christa ka Pathen nung kajui a, ama umchan chu katho ahi kati tai ti chu. Ahi chea chun nang jong kataopeh nom nahi, phatseh in ka inneipi toh kan taopeh jinge kati tai ti chu na. Hichea chun aman jong kei nei taopeh khoh angai tapoi, nei taopeh hih in, kei a dingin avaigei val tai, Lhagao Theng in eidalhah ahitai ati e ti chu. Na, hiche phat chun ken jong, Pathen Lhagao Theng in nadalhah chu iti nahet ham kati tai ti chu na. Ahile hichea chun aman aseiyin, kaneo lai a kipat in chonsetna tampi tah kahin bol in, chule kahinkho lhungkei hin phatna mong mong kabol pon, houin sunga jong sum le pai a mi choh ding na, sum le pai a houbung te choh ding bou kana gel in na, kachonset nia hi asang behseh tan, Pathen in eingaidam jou taponte, Pathen in eingaidam jou dem, ahin ti tai ti chu na. Hiche phat in aman jong, o sopi na, Pathen hichea chun Pathen ngailutna thu ho chu kasei tai ti chu na. Hichea chun, Pathen koma ngaidamna thum le Pathen in nangaidam ding ahi kati tai ti chu. Ahile ama hin, Pathen koma ngaidam tampi tah vei kathum tai ti chu. Tampi tah vei kathum in, 100 val jen vei kathum ahitai ati chu. Ahile ama hin, Pavel Goia in aseina chu, "You have asked 99 too many times," ati ti chu na. Ngaidam chu 99 vei chu tamtah vei nana thum, nana thum ahitai. Ahivang khatvei lungthim kiseh a Pathen koma natao a chu Pathen in nangaidam ahitai ti chu. Na, hiti chun kaseipeh e ti chu. Ahile ama chun, ahile iti dan a kahet thei lou ham ti. Ngaidam kiti chu electric current banga itahsa hung um ding ahipoi e. Nalungthim a decision na, nalungthim a nang thulhehkhenna nanei a, Pathen in eingaidam tai tia nakipom a, Pathen o najui a ahile chu chu Pathen in nangaidam ti avetsahna ahi kati tai ti chu. Hichea chun, ahile hitia chu ngaidamna chu ichan a chu bailam ham ahin ti e ti chu na. Ken jong henge abailam jeh a chapang ho akimu jiu ahin. Mi pilhing hon vang hahsatah a igel jiu a ngaidam ichan ji lou u ahi, kati tai ti chu na. Hiche phat chun aman jong, kei vang, Lhagao Theng in, ale, Lhagao Theng in eidalhah le eidalhah lou iti kahet thei ding ham ti. Tua hiche question nadoh maimai jong chu Lhagao Theng in nadalhah lou ti a proof na ahi kati tai ti chu na. Ahi hiche phat chun Pathen in eingaidam mong mong ding hinam tin. Mihem nature hi Pathen koma che ding, Pathen ngaidamna gakithum ding chu mihem nature a chu mihem chu nom lou ahi ti chu na. Ahivang nalungthim sunga nalhagao chu Pathen Lhagao Theng chun ngaidam dinga ama kom jon dinga nasot hin, ahivang nang hina a nanop lou ahi na. Hijeh chun tuni hin Pathen Lhagao Theng in thu asei lai Pathen koma ngaidam thumna chun Pathen in angaidam ding ahi ti. Hichea chun ahung tao tai ti chu na. Atao in Pathen koma ngaidam ahin thum tai ti chu. Hichea chun atao jouvin ale tua hi Pathen in eingaidam dem eiti kit tai ti chu na. Pathen in nangaidam eitai katipeh e ti chu. Ale mi tampi tah lungthim kasuhnat ho hi i kalo ding tam, atin, ngaidam kathum angai e ati e ti chu na. Ngaidam kathum angai e hi, mi houbung mite ho koma ngaidam kathum ding pastor lungset tah in nei kithopi in ati e ti chu. Ahat lou sasa chun phone number eipeh ho chu dial kabol in ka call jouse chu ngaidam athum in akap e ti chu na. Kei houbung subuitu kahi. Kei jeh a Pathen Lhagao Theng in houbung sunga na atoh thei lou ahi tin mi athu suh lungnat ho jouse chu jan ni jan thum chu phone kabol lhon in ngaidam kathum lhon e ti chu. Chomkhat jouvin Alvin chu athi tai ti chu. Ni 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 thum jouvin athi tai ati na. Hospital chu dam in adalha tapoi, hospital sunga chun athi tai ati chu. Ahivangin Alvin chu huhhing achan teitei ding katahsan e. Thokit ni le kakimuto lhon ding chu kakinepna ahi ati, ati chu. Na, Pathen thangvah in um hen lang. Hichea chun Alvin athi masang hon a chu Alvin hin pastor kakipah behseh jing e. Nalungthim sunatna jeng a nangma tou mama ngen a na Pathen jong kati tapoi. Ahivang nang lungnatna ding ngen a hinkho kaman hi a, vang a nangin tia ngailutna neitah neibol. Nang hi Pathen in kei a dinga neihin solpeh ahi atin kipa thu asei e ti chu. Ahivang pastor pan ahipoi sopi le hetkhel joh ahi. Na, kei joh hi, nang joh hi Pathen in kei dinga nakoi eibouve, ati e ti chu pastor pa chun na. Ajeh chu mi kachunga pha ho chu ngaidam, ngailut chu anom e ati chu na. Mi nadinga pha ho chu ngaidam nop ahi chu. Ahivang nalungnat natna ding bolpa ngaidam kiti chu thil hahsa tah ahi chu na. Hijeh a chu Pathen in nang hi kei dinga neikoipeh hi, kachunga thilse bol ho kangaidam theina dinga, ngaidamna kanei theina dinga Pathen in nang joh hi kei dinga neikoi ahi tin kakikahto lhon in katao lhon e ti chu. Hichea chu Alvin chu pengthah a thi ahita chu na. Tunia hi thil kidang tah ahi na, miracle lah a lah miracle loupi loi tah khat ahi. Hijeh a chu miracle kiti thil kidang ti hi tuni chan geiya jong um jing nalai ahi, sopite ho na. Tunia jong houbung sunga, insunga chamna um theilou jeh koi jeh ahidem? Kingaito ngai ta chu na. Nang jeh ahi ahile ngaidam kineosah a ngaidam thum top jeng ngai chu na. Insunga jong adeh deh a mipa hin Pathen ahin hetna na. Pathen dei banga hinkho aman tengle chate hin apa nung ajui teitei ahi. Nu jong pan maicham sem ding tile ipa, inneipu thusei chu jop ding na aphalang ahi phot phot le anung thuphalou hila jui ding himai intin. Hijeh a chu Pathen ngailutna, miracles lah a lah miracle loupi pen chu mihem hinkho kikhelsah thei pa hi ahi na. Hijeh a chu tunia hi i insung houva chamna um theilou jeh hi kiletsah jiu hi. Kei kalen joi, kei kabol thei joi ti jeh ahi. I houbung sung u jong chuti ma na. Kei ka experience khat tumasanga, keiho insunga jong Pathen loupina ding seile. Onkhongam ho loi na, aban tengle Thangboi ho loi, Alfred pa gamla a katao jiu chu na. Phem like, phe akipha uva, pon jong pulou a, Pathen pona che ji lai ho chu kageldoh in. Hichea chun apa ahung lhun a hin maicham asem in na. Insunga kitoh theilou nau, insunga ipi ham Pathen Lhagao Theng in na atoh theilouna hi kei jeh ahi, atin achate koma ngaidam athum in na. Koimacha mitlhi longlou kaumlou u chu. Hitia chu Pathen in mipa Pathen a hung kineosah teng le chate hung jun jeng na, minu jong kijun lha jeng ahi. Tunia pate ho, na inneipui chu thu jong in ati le, Pathen a kipelut in na, Pathen bel top in lang, Pathen a kineosah in Pathen hol le chun, na ji na chateu hi nangho thu thu a nung ding ahi, kigosa dima um kahi ve. Na, aban teng le Mrs. White chun khatvei meeting anei nauva hin, houbung lamkai ho, mi tamtah conference a lamkai ho chu kihou u hita chu. Akihou uva hin, akihou laitah uva hin, Pathen Lhagao Theng in na ahin tong e ti chu. Hiche chun mi khat ahung dingin aloipa koma chun, sopi, nei ngaidam teitei in. Church board meeting ahilou le conference sunga meeting inei teng ule, nang deh in kana pang jin na. Mi koma jong nang kana seise jin, hijeh chun tunia hi houbung sung uva Lhagao Theng chan theilouna kei jeh ahi, atin ngaidam ahin thum tai ti chu. Ahitia chu ngaidam ahin thum phat in aloipan jong kei jeh ahi, ti kingaidam to ta. Hilanga khat pan kei jeh ahi, hilanga pan kei jeh ahi, hilanga pan kei jeh ahi. Abonchauvin Pathen Lhagao Theng achang uvin, akikah uvin na. Ngaidam akithum to uvin, Pathen in nasatah in na atong e ti chu. Ale hiche chu akipa a kingaito jing laitah a hung khang ahi ta chu, Mrs. White chu na. Amang a vision ana hi dan hi chu. Hichea chu vantil in ven tua na thilmu chu. Tunia na kihounauva chun, jingkah a na kihounauva chu, hitobang a hi Pathen Lhagao Theng in na atoh ding dan ahin, ahivangin na chonsetnau na selguh jeh uvin, ngaidam na kithum to louva, na kiletsah jeh uvin Pathen Lhagao Theng in na atong tapoi. Tua namu chu kineosah uvin lang ngaidam kithum to na chonset phung leu chun, Lhagao Theng in hitia chu na pol diu ahin, ahivangin na chonsetnau na tuhchah jeh uvin, hiche chu ahithei tapoi ati e ti chu na. Mrs. White jong chun amu phat in, atah ham kiti kamang ahi tin, kakitan akap e ti chu. Pathen koma na. Hijeh a chu sopite ho, tunia hi houbung sung hova, insung hova, Lhagao Theng in na atoh theilou hi ilungchang u atah jeh chu. Midang ngoh poute. Tuni lha a thu kisei hi kei jeh ahi kiti soh kei diu. Ka inneipu jeh ahi, ka inneipi jeh ahi, ka chapa jeh ahi, ka loinu jeh ahi ti lou diu hi. Kei jeh ahi, na. Hijeh a chu athemmo chu kei kahi ti soh kei teng ule Pathen Lhagao Theng in na atoh ding chu. I houbung sung u iti lou ding hi, tunia jingkah in ijat ham khat isei tauvin na. I houbung sung u ati, ati a Adventist khu kihi nalai hi chu. I ati le Adventist khu a nam jat jat nam ahitam. Houin kikhop khomna a jong anam ding loi, nam kija lou ding ho kija hita chu, chi pohnat um ahi. Hijeh a chu tunia hi phatecha midang sanga eihon ito hi hung na jo ding ahi. Tyre le Sidon, o he, nathoh ding chu ana ving ding inge. Na, Sodom le Gomorrah sanga nathohna na jo ding ahi, ti tabanga chu tunia vannoi mi, midang jouse sanga eiho New Laijang te thoh ding hi nasa jo ding ahi. Jingkah in sei tauve. Eiho, hiche lai hi, ipi jeh a hiche khu hung kisadoh ham, Pathen kilungtoh tah a ihou theina diuva houbung hi hung kitungdoh hilou ham na. Ibola hiche chu ihaimil u tam, tuni hin ihinkho mandan u kivel vet kit ute. Ipi tile ipotdoh teng ule vannoi mite chon a ichon u tam na. Tumasang jep a, ipi ham, program, ningkum langa Lalam bei chunga apaneo pa thusei kalungthim a kilang jing nalai. Dukan na koi, dukan aum hih e ati uvin, apotdoh go uvin na, Singngat langa. Dukan jong na koi hih ve tin. Chulai a hi, kijoh, imacha hi, kijoh nom lou, joh jong kiphal lou hijeh a kakoi lou u ti ho na, kakihou uvin ahile. Najoh lou vang uva, phatseh a chi sang sang a khoh jo naneh, naneh jing u tiu chu na. Hichong chu kigeldohna khamset hita chu eiho dinga na. Ikhosung u hi miten iti amu uvam. Lhangvum a khopi chu akisel thei poi ati hilou ham na. Tunia eiho hi mu thei dinga kivahdoh talou chu, midang sang sang a thim jo ahin koi ibola iman u tam. Houbung mite ho, phatechan khosung mite ho, ikigel u ngai ne. Ikhosung uva, baptisma ichan uva ikitepnau chu ipi hijeh ong na. Chep le mom, joh le neh kabol lou ding ahi tia Pathen masanga ikitep u lou ong. Ibola tunia hi inung chon kit u tam. Hoilai muna chu nalhuh ham, hiche laiya konin chun dingdoh in kithah pat kit in ti chu na. Nangailut masa nalha tai ti chu tunia hi. Ingailut masat u chu, o, Pathen a ikipa dan dan u chu na, mi vannoi mite seiset ding jong khohsa lou hel khop a Pathen thu jeh a ichennau, i in mun u, ilou mun u in dalhah uva hilaiya imacha neilou a ikipat u chu. In khat jong umlou a ikipat u chu na. Anchang tin jong umlou a ikipat u chu. Ahivanga Pathen in hichan a eipui uva, tunia ibola inung lang u isuhmil diu ham? Jacob chu a upa Esau a kona ajamdoh a hung kinungle langa chu kicha tete a hunga ataona chu ipi ham? Pakai Pathen, hilai Jordan vadung kahung galkai chun katenggol seh seh toh galkai kahi ti chu na. Vadung kahin galkai, kapute in lam kajot chun katenggol seh seh toh che kahin, ahivang tunin vang Pakai, nei le gou, mihem jong loi ni lhingset kalamdoh tai ti chu. Tunia eiho jong chutobang chu ihilou u ham na? Hilai mun ihin jot til lai u, ihinkho ihin pat til lai u toh, tunia Pathen phattheibohna ichan ho hi kidang ahilou. Ipi tile tunia hi Pathen lungnatna dinga hinkho iman u tam, kigel phau tin. Insunga ichate ho vetton thei dingin hinkho mang u te. Na, ipi ham, singa na iche teng u jongle min iti eimu uvam? Midang bol bol ibol thei jeng uvam? Min aneh kah a het le eihon jong ihet jeng thei uvam? Min achep ma le ichep thei jeng uvam? Min adon le idon thei jeng u, hiche vang hi pohnat um behseh jeng e. Sopite ho, lungset tah in tuni hin Pathen Lhagao Theng in nalungthim sunga thu asei le choi ngat thei dingin Pathen bel u te ti kaseidoh nom ahi na. Pathen henga kile kit taute ti hi choi thupiu chu. Ikile theilou ding uva le ipi khoh khoh a hiche choi igon u ham na? Houbung mite hon Pathen in navah nacheh chao behseh tauve. Kelngoi mang ho chu holdoh in na. Nakelngoi ho phatechan kichin tum in tia houbung lamkai ho chu ahin ngansi ahi chu. Hijeh a chu tunia hiche program hi iman u ahi. Houbung mite ho keiho kagel, kapuna mama jeng in. Iveng sung u hi thengset a um ding, ichen dan ho, nen ho jong kibu thang lou ding na. Ajeh chu midang toh chengkhom hilou chu, eiho seh seh compact a cheng ihi. Hiche seh seh ikho um hilou ham na? Thengset a Adventist kho theng. Ipi tile eiho seh seh i umkhom nauva chu, kholai dunga iche u jongle iga kipelto a le ajat jat nam ahitam. Hiche hi Pathen lunghanna itoh khah diu ahi, tijat um in ahi. Hijeh chun tuni hin kisosa jingkah a kataona bangin kisosal nan la poute. Pathen o, ngailutna o, ngailutna kamchang ahi, ti hi lau te. Hitobanga ipi ham, jingkah in kahung kasei tan. Na o gin thipsah hin sumkon gin tobah sah in, kamite chekhel nauva kaphoh in tuni ahi na. Pathen in eikou u ahi. Hijeh chun tuni hin, houbung sung hi, jouse le kei jeh a Lhagao Theng a chan lou kha poupou ahile, kachan ding chu naval behseh jeng ding hilou ham na? Hijeh a chu tuni ahi, houbung sunga Lhagao Theng ahung kilhah, ahung kibuhlhah theina ding le i insung uva Lhagao Theng a chan theina dinga, van gama mitheng hiding ho chun leiset a ithen masat u angai ati chu. Leiset a theng naisai lou a van gama thakhat phut a then ding chu hithei mong mong lou ahi. Hijeh a chu leiset a jong hi van gam umchan itho ngai ahi. Sopite ho, ahah e, abaipoi, ahivangin phunchen louvin mang ham ham utin na. Pathen thu sim utin, taona a kilhan utin, ithei kham kham in iji icha toh kikhut suiyin, kituhtuh in, dilsuiyin, Pathen koma tao khom khom le bol bol leu hen na. Pathen in phat khat tengle insung ahin khel ding ahi. Nang hatna najo ding ahipoi, kei hatna kajo ding ahipoi. Ahivangin kadei dan hile vang, insunga mipan pan masa phot phot hen lang hile na. Mipate ho, na insunga naji nacha, nakong suiya chu bit keicha vapam langa napuilut jou ding hinam na. Twikhanglen itobang in kinong hen lang, hui le go kitho hen lang. Itobang in hahsatna ahilou le, twipi kinong jongle, nangin Christa tah a indet nasah ahile naji nacha chu lungmong sel intin na. Van khopi chan gei a ikijot lut diu chu. Chuteng tah le chun Pathen in nachin dinga kapeh kelngoi ho chu hoilai a va um hitam anti teng le itin nadonbut ding ham mipa te ho na. Ven Pakai, neipeh kachate kikim tele na angsunga kahin puilut nai, ti ding mipa hi ijat i um diu ve o na. Hijeh a chu insung mi kikim del a, ahilou le Pakai, leiset a toh dinga neipeh toh ding chu katong jou tapoi, tuni hin kachangseh in kahung lhung e iti kha diu ham. Na, insung mi kikhen louna dingin hepa taokhom jing lhon in ati lom na khat na chun na. Thupi kitan ni teng chule mi khangdong tamtah nu le pa bei bangin thina lam jon ding ho khu ve tem uvin. O, iti lainat um hitam, hepa kingaito in ti chun na. Hepa insung maicham sem kipan tan, insung maicham hi koi mopohna ham. Kanu achangin ngansi hih beh o, insung mi kikhen louna dingin hepa taokhom jing in ti. Nachate kana o chang ahi hiche chu. Henu hepa kingailu tah in chen semkhom lhon in lang. Henu hepa taokhom jing in nachate nangni lhajal noiya lungmong sel a ka um a, na van khopi kalhun theina ding ti hi. Chaten mitlhi longa alhagao hin eikapi u hi ti hi geldoh utin. Pathen Lhagao Theng chenna insung semdoh ding le Lhagao Theng puihoina khosung, vengsung, houbung sung semdoh thei dingin tunin mipa te ho, minu te ho, ibonchauvin pan athah beh in laute ti chu ikitepna nom e lang Pathen in athu isei u chan cheh uva din phatthei boh peh tauhen.